Declaration mate alanglitum public declaration by the contesting candidate of Karbi Anglong Autonomous Council 2022 regarding Assam State Election Commission letter number, section oblique 42/2022-7 dated 13 May 2022. Labangso public declaration aputhak ta neli non nangtum aphan nangpachini nangkokpo. Nelitum la candidate atum aphan labangso kopipi a-case doma, halabangso aputhak neli rat along pachini nangkokpo. Pending criminal case, nelitum abangke non case dobom, lake Session Judge Guwahati, lapen case number ke status of RC 1 May 2013, section 1 ke concern and brief description offence, lake nelitum halabangso ahut a-case abangke 122B RW section 147/148, 149 to 323, 324, 328, 307, 342, 352, 380, 354, 427, 452 IPC ateng pen nelitum aphan halabangso ahut rat apen isi a-case do, lapen labangso a-case ke non nelitum abangke chedam nangbomlang. CBI case labangke, lasi a-court lapen order abangke Session Judge Guwahati, the stage of hearing charge not to yet frame. Labang non amat ke lake pending lang, case ke nonsi dambomlang, hearing dobomlang, jutjelang. Lasi nanglitum aphanta labangso public declaration ateng pensi nangtum aphanta neli nangpachinilo, labangso aputhak ke nangtumsi, mo nangtumsi media along paklang pon nangpo, lapen print media along paklang pon nangtum aphan choningrilo. Lasi labangso a-case kopi pusi nelitum kedo nangkok ta neli rat aphan labangso alam ta neli chihek pen than nangkokpo. Ningkan 2010 aningkan itum Karbi pen keche angbong chingvailo, chedanlo. Halabangso ha Bihar pen kevang keche aso atum abangke dak itum a-Karbi atum aphan kachenek kaholo ason do, rong arat atum aphan kapasung. Kopine dongkol kachonghu, komane ita theklong vandet, komane arlong theklok nanghum-et, lason kethek pen asau neli ingthum namdetpo. Non labangso election kachepate along rat aphan kapamanghu dam eson ho. Bajong Tisso abangke nephan le vote nangpinoi pusi pupu rat aphan he. Nisi haji. Athe alangli rat aphan kapamanghu dam abangke netum le longsi BJP a-vote ta ne longsi do-et, nephan nangpahainoi pu abangsi rat aphan pamanghu dam. Alangli ke pudam-et pulotangte labangso nangpahainoi puke komat pensi labangso nangke keklem dam ake lake Tuliram Ronghang si alangliphan non labangso independence pen kepathurdun lake. Lake konahok pen ta kali, alangli ke Bajong Tisso kehai ke lake Tuliram Ronghang pen longsi tangka kevansi non rat aphan tangka keparon. Lasi apatumi heta latum kacharvo dokoklo Congress pen Bajong Tisso a-party atum. Lasi Bajong Tisso ke lake BJP RSS agent lake. Lake Karbi akhei aphan kelangji abangphu kali. Alangli jongsi Karbi akhei aphan kelangji pulotangte, pi apotsi nang voter list pen amen ingthan nangji pu alangli ningje dam haihedetlo rong along. Jongsi Karbi akhei chinghonduk, Karbi atum ta beha bepar keklem ning hang, pamesen nangji, parchan nangji pulotangte, trading license pen amen ingthan-et nangji pu alangli pi apotsi ningje haihedetlo ante. Alangli CM dobom ahut, kopili arat aphan pi apotlo voreng varsai pithekthedet ke? Kopili arat aphan pi apotsi longle patta pithekthedetlo alangli ante? Non tol, non tangka pen kebai dam ke pilo lake, rat aphan lake apharlo kachojor, pine pina api asonsi alangli tinkok asonsi pine tangka hai keron dam lake. Lasi Bajong Tisso ke lake independent kali, lake BJP a-candidate. Alangliphansi non Tuliram Ronghang tame thithi burbur kepahai aphansi keklem. Kopisi keklem ma ke neli nangtum aphan pachini kangtung abang ke lahenlo. Pawan Kumar jongsi remdetlo putangte, avote kehai pen a percentage komheklo putangte, Tuliram Ronghang abang CEM cholongpo pusi Bajong Tisso aphan dak independent pen nangkepathurdun lake. Lake rat atum ta manghu nangne lake. Bajong Tisso ke lake BJP a candidate. Ahokpet ke lake independence a candidate kali. Hala Pawan Kumar aphan abang ke lake ene rat along kepaklang aphan chot, isi achoi kepachingchoi aphan chot lake. Lasi non kopi pusi alangliphan vote a percentage kepajomi ma ke lahenlo. Non labangso election ke BJP angbong pen CEM a candidate e komatlo? Tuliram Ronghang, Ajit Kumar Dey, Pawan Kumar. Alanglitum si CEM a candidate lo lake BJP pen ke. Lake high command pensi alangtum aphan hukum pi-etlo. Lasi high command pen hukum kipi-et ajoksi Tuliram Ronghang akehai ta thithi burbur ilitum Bikram Hanse akehai aphan kenamji aphan bor-ipiklo. Jongsi ne uncontest pen jongsi ne haidetlo putangte, ne non kevangji labangso council kachari along ke ne ta CEM chodun longhelang pusi alangli amang hemanlo. Seta labangso amang keheman abang ke papleng longledetlo. Komatlo putangte Bikram Hanse akehai. Lasi kadokave ta ning chibi nangji. Non labangso kehai a percentage jongsi Pawan Kumar jongsi ong munak haidetlo putangte alangli CEM kecholongji abang ke lake angring theptan lake. Lasi itum anuttin a Karbi tame ning chibi nangji non dak Kopili along arat. Labangso arat jongsi itum non nangli vote pak, neli vote pak jongsi BJP along kedamlo putangte, ilitum si Pawan Kumar aphan CEM kebat pu atengsi nangmandet pu lake. Lasi non mo pen pulo Bikram Hanse akehai aphan thithi burbur keklem abang ke lake itum APHLC atum karjapthip akemang chunche tik arjapthipji pu ajoksi alangliphan nam un-edetlo. Labang ke nangtum rat atum ta chinilo, kadokave ta chinilo. Tuliram Ronghang tangka do tahai, koror koror tangka do tahai, agari amotor alongle phelang dopik tahai, seta Bikram Hanse tangka avedet aphan alangli nam un-edetlo. Lake ahokpet asongja, ahokpet keja pu angthek ke lahenlo. Lasi pading oilo kadokave aphanta, isi pini netum dak klemrappet songjapo songjapi atum aphanta, lapen Kopili arat aphan ini ning kangsam, lapen kachoro kepajir kangtung abang ke, neli dak Kopili arat, neli mena rong ta kali, neli rong ke Howraghat Paningti arong, pensi neli dak Kopili along APHLC a candidate hoi pensi neli nangkarjapdunlo, lasi neli rat aphan keklemji aphansi kevanglo, lapen rat ta neli along monit dopik, lapen neli hai tahai vekji pusi neli Kopili arat aphan ta neli pachinilo, lapen Kopili arat khei kachinghon angthek abang ke thepik hangjang, lasi kadokave Kopili along arat aphan tame neli kesung keboi pen, kecho kejun kedo kethak kachingki kachethan ta mepik, alangtum aphan ta neli ning sampik, lapen alangtum kaikel akai arjon along tame keklem kelong ta mesenji aphansi neli pini press media ahin pen ta neli alangtum aphan ta choningrilo lapen alangtum ta hirjume hangsi pajorikoklo. Pachini kangtung ke lapulo. Nelitum mate APHLC asong pen ning kehang lake aman tuna chinilo, akemang chinilo, lake keche aso aphan voter list amen kangthan. Halabangsi kachesik netum dolo. Lasi halabangso adim along nanglitum rat atum aphan sami chini thule thotlo, netum ahokpet nanglitum aphan nang arjap pithippo. Lasi nanglitum non kevangji election along nanglitum aphan asi kaprek kaprek party atum kepamanghu aphan ason vangji. Sitame nanglitum manghuder non. Athe netum ahokpet nanglitum aphan aphoi phoi si neli teram retlo. Ahokpet nangkachesong aphansi netum karjapilo. Keche aso aphan voter list pen amen kangthan. Mate keche aso pen ilitum abangke kachi-o nangpo. Halaso apor ilitum non nangkelelo pusi neli mathadamlo. Lasi anuttin nangkelangdun arat do-an aphan sami labangso APHLC mate TOS arjan, arjan abang netum TOS arjanlo. Lasi laso abang TOS arjan along nangtum jok pensi nangtum nangpahai-ik nangpo. Anil.